Panikuro la kamo. Huwag na maperde, atin tapusin. Oy, sangkay. Maaram ba kamo kun ano nira yana ginbubuhat dinhi? Oo, baga usa ini nga mulay, ano, ha cellphone nga tinatawag nga Mobile Legends, ano? Makikita niyo, adi kita yana didi ha may San Miguel Covered Court. Kay ano, may-ada didi mulay hiton mga mag-upay manulpok. Di gud man kita maaram. Oo. 32 ini ka team kuno, base han aton pagpakiana kan Sir Eleazar. 32 teams. Tapos, pagtutungaon ini, ano? Okay, pagtutungaon, maitatabo kun hin-o kuno inin magdadaog ha ira. May-ada ini contest. Oo, di gud man kita nasabot. Mobile Legend. May-ada iton mga power up. The Bluetooth is connected. O, diri daw. So, yun. Diri ko magpupush siya. Oo. Diri ta nakikita an gulmon. Pero kay, oho, ala. Libot la kita. Nga napamati ko, amo dinhi for the first time, ada ini, ano. Ito na, ito na. First time ada ini nga nagkaada, nagdumara an pamulay mga kabataan dinhi. Ano, first time, ano, dinhi Tanauan, ano? Tapos, 32 teams. Man? Oh. Ano na? Daog na, daog. Shut down. Shut down. We winning. We're winning na? Yes. Sana all. Nice one. Ay. All good in the hood. All good in the hood. 2 points. 2 points na. Ay, ini tiyo kontra, waray pa. Aw, ha. Padi luyo. Aw, amo nga ingana, mingaw ita at bita luyo. Tama, tama. Pipinaninggiton na la kamo inin. Nababatian man kamo ton, diri. Diri. Taga diin kamo? Santo Niño. Ay, gidad, mga taga Santo Niño. Ay, ano ini. Oh, ay, ang kay. Uy, adi man hi. So, ha, namulig ka? Ha? Bulig ka? Aw, ikaw la. Vlog, vlog lang. Ang vlog ka gihap. Magsangkay kita, ha? Oo. Ano to? Ay, ito. Yeah, sangkay-ari. Oo. Kanina ka pa dinhi? Oo, kanina pa pagtikang naman. Pagtikang. Oo. May kamo barangay? San Isidro. San Isidro. Uy, shout out tayo, mga taga San Isidro. Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, ano ulam? Magsarangkay kita, ha? Ma, ano ulam? Ano ulam? Inin, pira ka, kuan ini, pira ini ka bug-os ini ra ka team yana? 32 ini ka team. Oo. From halos tanan nga barangay nga diha Tanauan, tapos 32 teams, kada team may-ada kita five players, tapos usa nga substitute. Aha. May bracketing man kita. So, elimination, first elimination siya na. Ini nga aton pamulay is for the whole month of Feb. So, every weekend, may-ada kita elimination round. Oh, elimination round. Kutob it aton finals, which is February 23. Oh, may-ada ba hinin pa-premium? May-ada kita, ano, cash prize para han first, second, and third. Tapos, another thing na makukuha nira, hopefully, is an camaraderie ba? An, ano, kay teamwork, teamwork. Teamwork. Kay, kumbaga, it gaming, bagan na, yana, in this world, digital world, na napapantay na hiya didto hit, kumbaga, gintatawag naton nga tinuod nga sports. Kay gaming, adi na kita ha gintatawag na yana nga e-sports. So, gintra-try naton pag-cultivate gihap iton para mas may-ada gihap kita didi mga e-sports teams. Tapos, diri la iton it esports kasi, oh, it gaming kasi din, bagan para akon, baga iyan stepping stone para mabaro it mga bata hit technology. Kay even ako, naggi-game ako han una, an akon bugto, naggi-game han una. Yana, it akon bugto, cyber security engineer na hiya, DICT. Lagad, ano? Oo. Pero han bata kami, didto kami nabaro han computer, kay naggi-game kami. Kahuman pag-gaming, didto na kami nag-explore han mga computer. Sure ako, ini nga mga bata, after it ira mga gaming, nag-YouTube, naggo-Google, didto na hira na, bagan didto na na-expound it ira knowledge. Oo. Kay kasagaran, ano, ha pagkayana, ano, baga adton mga kag-anak, ano, kag-anak talaga, ginbibinusaan it iba nga mga kabataan kay puros na la kuno cellphone. Oo. Ta kay iton cellphone gud man, kasagaran yana, aada iton pag-eskwela, no? Oo. Sugad, narurubala gud man, kumbaga, aada na iton gingagamit ha diri na maupay, ano? Oo. Pero pareho hit ha tanan, bagan basta diri la nasusubra, okay man. Di ba, it sports, ginko-cultivate man an sports. Pero dapat, ginyayaknan ngani it mga sports players na dapat it iyo grades, maupay gihap. So, asya gihap adto gihap, bisan ako, an amon, mahilig kami magmulay hin computer, ginyayaknan kami adto nga, sige, pwede kamo magmulay, pwede kamo magpatakas, pero it iyo grades, dapat maupay. So, asya gihap it akon ginaano ha ira nga, oo, pwede kita mag-games, pwede kita ano, pero gamita ini nga technology, gamita ini nga camaraderie para ma-further it future niyo ngan future hit community. So, di ba? Diri makakasiring kita nga adto na, may-ada na nagdaog. Amo ta siya, no? Oh, pwede siya. So, amo na, ano, dinhi nagkabuhat, pamati ko break ada nira. Oh. So, diri gud kita makasiring nga iton pagsinilponon, maraot, ano? Oo. Aada ini makikita gihapon pag-develop iton kabataan, pero kinahanglan may-ada tinatawag nga disiplina la. Disiplina, disiplina. Ha tanan, tanan, kailangan disiplina. Oo. So, ini, ano, Sangkay Marco, ano, first time ini, ano? I think nakapamulay na before an iba, pero ini it akon first nga pamulay. Oo. Hopefully, sunod, makapamulay again. Pero it akon gusto for the next na mag-integrate kita hin bagan learning gihap. So, maybe bangin pwede kita makakuha gihap hin speakers na matutdo about computers, about technology, programming, mga sugad. Oo. Okay, kuan ini, ano, baga dako ini nga kuan gihapon hiton kabataan. Oo. Oo. Kay halos tanan, it akon aram, halos tanan, bisan mga programmer, halos tanan puro gamer. Kay nga gamer, ano? Oo, mga engineer, gamers gihap ito una. Eh, after pag-game, didto nagkukulikot-kulikot na hira. Sige, mensahe na naton ha kabataan. Mensahe ko la ha kabataan na gifted kita hini nga technology, gifted kita hini nga, not only for leisure, for gaming, gamiton ta gihap for research, for learning. Kay even ako, nabaro ako programming through YouTube. So, explore naton ini nga technology kay pag in the right hands, technology is a very, very powerful tool. All right. Thank you, Sangkay Mark, ano? Thank you, okay, thank you, okay. Thank you, Sangkay. Sige. Oo, so, amo adto hi Sangkay Marco. Ani ba, naghawan na. Siguro ko, na-eliminate na dadto. Kay best of three ini. Daog. Ha? Good. Okay. Easy, malo, 0. Wala ka na. Alright, so, hin-o gusto magbulay 1v1? One, first blood na, ha? First blood. Dali. Basta na ba? Sige. First blood na. And prize bag. Bag. Ay, okay. Ano, barangay? Kabungan. Kabungaan. Ano na, pero? 2-0. Nice game, nice game. Daog, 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 daog. Lagad, ayos. Bag. It original price is one five. Ganado kamo. Oh, isa, isa, no? Sangkay-sangkay la, no? Oo, ito. It price ini nga bag to